dim 7. Nawr, ni wedi bod yn sôn am stori Pasg dros yr wythnosau diwethaf. A'r stori gyntaf welwn ni oedd o byti dydd Sul y Palmwydd. A'r ail stori welwn ni oedd ar Iesu'n cael pryd y fwyd y swper olaf gyda'r disgrifion. A heddi, ni'n mynd i sôn am aberth yr Iesu. Mae hwnna'n gair. I ddim yn clywed hwnna'n aml iawn, o dyn ni? Na, falle, dyma tro gyntaf chi wedi clywed y gair yma. Felly, beth yw aberth? Nawr, mae aberth yn meddwl rhoi lan rhywbeth dych chi'n hoffi, dych chi'n caru mwyn rhywun arall. Neu eich hunan. Neu eich hunan, da iawn. A weithiau, yn yr wythnosau yn mynd lan at Pasg, mae rhai Cristnogion yn rhoi lan rhywbeth i dangos yr aberth oedd Iesu wedi wneud. Wel, sawl wythnos nawr, wydw i wedi rhoi lan cael brecwast yn y bore. Waw, da iawn ti. Felly, beth yw'r gwahaniaeth rhwng yr aberth bod ti wedi wneud a'r aberth oedd Iesu wedi wneud? Wel, pan byddwn ni yn wneud rhywbeth ar y cyfan i ni mafen tefe. Ond fi'n credu gyda'r Iesu, yr arbeth ath yr Iesu, oedd hynna i'r holl fyd, i bob bobl, ond oedd e. Ac oedd aberth y Iesu wedi newid yr holl fyd. Felly ni'n mynd i gwylio fideo nawr sydd yn dangos yn union beth wnaeth yr Iesu. Roedd Caiaffas, dyn crefyddol pwysig iawn, wedi anfon Iesu at Peilat, yr rhaglaw Rhufeinig. Edrychodd Peilat i fyw, lygad Iesu a gofyn, wyt ti'n deall bod Caiaffas eisiau dy ladd di? Be sydd gen ti ddweud? Safodd Iesu nhw heb ddweud yr un gair. Gallai weld nad oedd Iesu wedi gwneud dim byd drwg o gwbl. Gwyddai bod y bobl bwysig a chrefyddol eisiau iddo farw. Doedd o ddim yn gwybod beth i'w wneud. Penderfynodd gofyn i'r dyrfa oedd yn sefyll y tu allan i'w balas beth oedd ei wneud â Iesu. Yn ystod y Pasg, roedd un carcharor yn cael ei adael yn rhydd. Pwy da chi eisiau i mi ei ryddhau i chi? Barabas neu Iesu? Dyma'r dorf yn gweiddi, Barabas! Barabas! Ond be wna i efo Iesu? Edda Pilat. Dyma'r dorf yn gweiddi, Croeshoeliwch o! Croeshoeliwch o! Ond pam? Byddai Peilat. Di o ddim wedi gwneud dim byd drwg o gwbl. Gweiddodd y dorf yn uwch eto, Croeshoeliwch o! Croeshoeliwch o! Dyma Peilat yn ysgwyd i ben yn drist, a golchodd i ddwylo mewn dŵr gan ddweud, dydw i ddim yn gyfrifol am farwolaeth Iesu. Chi sy'n gyfrifol. Gorchmynnodd Peilat i'w filwyr fynd â Iesu i'w groeshoelio, a chafodd Barabas y dyn drwg iawn ei ollwng yn rhydd. Cymerodd y milwyr ddillad Iesu oddi arno a'i wisgo mewn gwisg coch, ac hefyd rhoi coron o ddrain cas am ei ben. Yna, eithant â fo i'w groeshoelio. Roedd pobl wedi casglu bob ochr i'r ffordd ac yn gweiddi bethau cas ar Iesu, ond roedd eraill yno yn crio. Aeth y milwyr a fo i fryn y benglog a'i hoelio ar groes. Roedd 2 garcharor arall ar groesau hefyd, un bob ochr iddo. Uwch ben Iesu roedd arwydd, Iesu o Nasareth, brenin yr Iddewon. Dyma un o'r carcharorion yn dechrau dweud bethau cas wrth Iesu. Roedden ni regi ac yn gweiddi, os ti yw mab Duw achub ni. Ond dyma'r carcharor arall yn dweud, dwi wedi gwneud pethau drwg ac yn haeddu marw. Ond dwi ti heb wneud dim byd o'i le, ga i ddod i'r nefoedd efo ti. Yna dyma Iesu'n edrych arno a dweud, fe geid i ddod i'r nefoedd efo fi. Heddiw.
edrych ar y fideo yna, oedd hynna'n galed i eistedd yna, jyst edrych ar Iesu yn marw. Mae'n anodd i gwylio'r Iesu'n cael ei croeshoelio. Odi, mor greulon. Oedden, ie. Ond sut ydy Iesu yn marw ar y groes yn peth da i ni? Na cwestiwn, ydy fe? Wel, i ni gyd wedi gwneud pethau drwg, Nicola, fi'n credu, ond Ydyn. A mae'r pethau drwg hyn, mae hwnna i ni methu cael y dod at Dduw oherwydd hynna. A ar y groes, cymerodd yr Iesu a pethau drwg i gyd. A ddim dywyll am salawr, pan oedd Iesu ar y groes, a yn yr amser hyn, daeth y pethau drwg, ond gwbl o fobl yn yr holl fyd. Ar ysgwyddau Iesu. So nawr, mae'r Iesu wedi cymeryd y gosb wrtho ni. Felly nawr, achos oedd Iesu wedi cymryd y cosb, ni allu dod at Dduw. Odyn, yn gywir. Oedd hwnna'n peth da i ni, ydy? Oedd. Ond hefyd, yn y fideo nhw siarad y biti y llenni. Wrth gwrs y llenni. Nawr, yn y teml Iddewig, mae yna llenni anferth, trwchus iawn. Ac ar yr adeg oedd Iesu wedi marw, oedd y llenni wedi rhwygo o'r top i'r gwaelod. Fel symbol, ni wedi bod yn sôn am symbolau, ydyn ni? Fel symbol o Duw yn rhwygo'r llenni i dangos bod ffordd nawr i Dduw. Achos bod Iesu wedi marw ar y groes. Bendigedig, diolch i Dduw. Nawr, ni'n mynd i dweud gweddi. Ac os ywch chi eisiau gwneud gweddi fi, yn gweddi chi, chi'n dweud amen ar y diwedd. Gweddi Arglwydd Duw. Diolch bod ti wedi danfon Iesu i'r byd. Diolch bod Iesu wedi cymryd y cosb am yr holl pethau drwg dyn ni wedi wneud. Ni jyst yn dweud diolch heddi yn enw'r Iesu. Amen. Ni wedi clywed pethau trist ofnadw heddi, ond dyw hynna ddim yn ddiwedd y stori. So mae rhaid i chi ddyn ôl wythnos nesaf i glywed y diwedd. A mae'n stori arbennig o iawn. Felly, gwelwn ni chi wythnos diwethaf. Hwyl am nawr. Hwyl. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Duw sy'n fy ngharu beth bynnag a wnaeth, Duw sy'n gofalu beth bynnag yraf. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Duw sydd yn gwybod amdan ar y gyd, Duw sy'n bresennol bob man yn y byd. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn. Da drwy'n dy garu mod i ymlaen, helpa fi rannu dy enw mhob man. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y prawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosyn braf, rydw dwi'n gwybod fod hyn yn iawn.